Manaydayaw ti Diyos sama manakabalin sa amin, tadigitoy kas mabasa, tilinaon, iti Biblia. Tada idi bisin, idi panawin da Abraham. Ado ang naglabas ataw tawin, nanipo di panakawa parswa iti lubong. Kat iti mabasa iti Genesis 26 iti ono, kat addabisin iti daga sang bali payday di imuno na abisin na adda kadagiti aldaw ni Abraham ken ni Saak napan ken Abimelech ari kadagiti Pilistiyos day ijay Gerar. Sa digiti kapsat tikas adda idi apamaneknek ngadda idi bisin ngamit ibagbaga na data abisin gaputa nakapoy iti panakaawat iti panunot isu ngadda idi bisin kakas kinunana tilinaon tilokot ti pagbasaan. Digo ti apamaneknek haan nga sumrek iti ngiwat nga pantikyan dayta abisin. No di ket gapoy kinailanad kadagiti sorsorat isu digitoy abisin amasasaw idi. Tara iti bagbagana adaga datayo met lang iti daga atuktukuyen na gapo kadagiti linaon kadagiti sorsorat. So digiti kas adda mabasa iti Genesis 25 iti 23 ket ni Hioba kinunana kenkwana dua alasyon adda iti tiyan mo. Isu kada iti nga ibagbagana alasyon adda mo lang gayam iti tiyan tayo digitoy nga ibagbagana digitoy nailanad naimaldit kadagiti sorsorat ket dua nga ili mabisinandanto ita uneg mo. Mabisin gayam iti uneg tayo ti kaya nga sa uwan adda mo lang ti panunot tayo ang mabisinan gumawgawawa iti rigat ti bisin tahan nga ammo iti panagipataros daydi digitoy ken inggana itatta adu pay laeng iti gumawgawawa gapu digitoy asasao nga anda ang maawatan isu nga adu iti mabibisinan kadagiti nadyosan a sorsoro. So digitoy kas ibagbagana nga ili mapipigsadanto ngem iti sabali ken iti inaon na agserbidanto iti inaudi. Kaya na nga sa uwan nga diyoray na inaudi maududi isu dayta kada tayo datay nga iti maududi nga aldaw itatan ta sideg iti panungpalan nga ibagbagana iti linaon iti surat. Ngem dayta nga ibagbagana a panungpalan mo lang ti tao nga isu iti papatay. Ta idi nagkakauna at tao idi kita ti panunutin tayo adupay ataw-tawen iti maabot da. So dayta ti bagbagana tuktukuyen na nga adu adayo pay ti panungpalan ngamin tata na sideg tayon ta iti ipapatay asideg kada tayon tamanulang nga tawen iti mababot tayo itatan manmanon iti makaabot iti sangkasot atawen itatan. So digita ti kaya na nga sauen ibagbaga nagiti linaon iti surat iti Salmo
107 iti 9 ta mapaneknekan na iti gumawgawawa akararwa. So kadigitoy may bagbagana nagadado iti gumawgawawa akararwa ket iti mabisbisinen akararwa punwen na iti imbag. So ngano adda taytoy iti kaya lang sauen punwen na iti imbag no intayo aramiden. So digiti iti bagbagana kapsat ket intayo kumaawaten digiti kay papanan na iti inaon iti surat. Ta siguro nanipod kinaubingyo awan pa iti kastoy nga nagipalawag digitoy akastoy apamayan iti linaon iti Biblia. So nga kapsat riingan tayo kuma digiti panpanunot tayo anakaturog ken mabisinan. So digiti kapsat adda ditoy no masidag tayo ag sukimat tayo iti linaon dagiti sursurat ta dadtoy iti iparupa tayo iti Dios no dumteng to iti panawin nga isubli tayo iti binulod tayo a biag. So digiti kapsat iti linaon digiti sursurat ngayon tayo aramiden ta digitoy isu iti napudno ngagturong iti Dios iti ibagbagana nga enkarina nga biag gaganayon ngem ti aglakam to lang kapsat dayta isu dijay kararwa tayo. So iti bagbagana nga nagadu digiti gumawgawawa mabisinan a kararwa tanda nga ammo no kasano iti panagaramid igitoy maymula iti panpanunot. Katagyaman ak ti Dios Ama manakabalin ti so amin. Amen.